Merhaba arkadaşlar. Bugün tablo 28'i yapmaya çalışacağız sizle. Çünkü yarısını yapabileceğiz. Yarısı yorum. Hızlı hızlı yapmaya çalışalım. Bugün pazar. Hava güneşli. Gezmemiz lazım. Öncelikle hoca bizden bu bilgileri istemişti. Bu bilgileri nasıl bulacağımızı görelim. Ctrl C diyelim. Bir Excel sayfasına aktaralım onları. Değer olarak aktarsın. Bunun dışında ben işletme sınıfı diye de atayım buraya. İşletme sınıfı kalsın. Bu bilgileri nereden bulacağız? Daha önceki Excel'de oluşturduğumuz bu veriler vardı. Nerede kullanmıştık bunları biz? 24'ü bulmak için kullanmış olabiliriz. Bu verileri sağ tuş kes diyelim. Buraya alabilir miyiz? Oldu herhalde. Şunlara gerek kalmadı ama bunları silersek şunlar da formül olduğu için gidecektir. Kalsınlar. Gizle diyelim. Gizle diyebiliyor muyuz? Gizle. Gizle. İşletme sınıfı var bunda. Hocanın bizden istemiş olduğu sıra numarası bölme, bölmecik, redüksiyon alan, gerçek alan. Bölme numarası. Bölme numarasını filtrede küçükten büyüğe doğru yapalım. Ctrl C. Bu biraz şuraya basalım. Gelsin. Bölmecik. Bölmecikten kastı büyük bir ihtimal meşale tipi. Bu 1-2'li olan olması lazım. Ctrl C. OT'leri çıkabilirdik. Aldık onları da. Olmadı bu taraftan çıkarız. Redüksiyon alan, gerçek alan. Redüksiyon alan seçtik. Yapıştırdık formül olduğu için bunu değer olarak alalım. Gerçek alan alan yaz sınıfları, bonitet sınıfları. Yaş, bonitet. Hızlı yapıyoruz artık. Artım ve servet. Artım ve servet bunlar. Yine ters almış herhalde. Formül olarak almış. Bunu değer olarak alacağız. Hacim için de aynısını yapacağız. İşletme sınıflarını da aynı şekilde alalım. Daha sonra işimize yarayacaktır. Şimdi bizden bu değerleri istedi. Bu değerlerde filtreye sokalım bunları. Meşre tipinden OT'leri çıkartalım buradan. OT'ler daha sonra işimize yarayacak. Eğer buraya geleceğiz. Bunları çıkartabilirsek. İskemleri de çıkardık. Şimdi anladığım kadarıyla bizim A işletme sınıfı için düşünelim öncelikle. A işletme sınıfı için optimalimiz, aktüelimiz daha fazla. Şuradan da görebiliriz. Alan olarak 384 hektar gerçek alan, 395 redüktif alan, daha büyük alanımız var. Yani bizim burada yapacağımız optimalimizi alıp yani 140 hektarlık bir alan alacağız. Gerisini bırakacağız.
bir sonraki periyotta almak için. İşletme sınıfından A işletme sınıfını seçelim. Öncelikle. Bunda işlem yapalım. ...140 hektarlık bir alan alacağız. Tabi buradan sonrası yorum sizin bilginize bağlı. Hoca bu kadar bir veri istemişti sizden öncelikle. Daha sonrasında bunu yorumlayıp hangi meşaleler çıkması gerektiğini buradan da işimizi kolaylaştırıp sadece 6. Benim aktüelim fazla olduğu için sadece 6'lardan alacağım. Öncelikle boniteti benim yapacağım işlem öncelikle birinci bonitet sahalarda eğer 3 kapalılıktan aşağıda bir kapalılık varsa öncelikle onları alacağım. 140'a tamamlıyorsa. Tamamlamıyorsa ikinci bonitetlere ya da 3. bonitetleri almaya çalışacağım. Deneyelim. Bir 3 kapalılık var mı bizde birinci A sınıfında? A işletme sınıfında redüktif alanlara bakıyoruz. 163 hektar. Benim her türlü karşılıyor isteklerimi. Ben sadece A işletme sınıfından alacağım. 3 kapalılık var mı diye bakıyorum. Yok. Bunların da hepsini alamayacağım. 140 hektar almak durumundayım. 147 oluyor böyle. 7'yi çıkartabilir miyiz? Ya da bir sakıncası var mıdır? Bütünlük olsun diye şu ikisini alacağız. Şu ikisini almasak bütünlük olsun diye 2-1. Öncelikle birleri alalım. Kaba bir hesap yapıyorum. Bir kapalık olanları şu alt taraftan alanlarına bakıyorum. İkisini almasak bu hiç kapalı değil. 140'a tamamlamam gerekiyor burayı da 7'yi çıkartabilir miyim? Şu 3'ünü çıkarsam şöyle yapalım. Bunu da bırakmış olacağız. 140 hektar. Ben sadece bunları alsam buradan son hasılaya konu yapsam bunları benim işim görülüyor. Tabi bu görülme muhabbetinde şuradaki kriterler önemli. Yangın sahalarınız varsa ya da böcek zararları gibi onları öncelikle gençleştirmeye başlamış fakat henüz tamamlanmamış olan meseleler bu şekilde gidiyor. Bu slide 11. slide. Kesim planları slide'ından alabilirsiniz bunları. Tarif olmuş bu şekilde. Ben şimdi bunları alacağım. Hangileriydi? Bu. Tekrardan bakalım. Bu. 140. 147'den 2 tane, 148'den bir tane. Şöyle seçelim. Yanlış olmasın bunlardı. Bunları Ctrl X yapayım. Gerçekleştiremiyoruz diyor. Bir Excel açıp bunları buraya aldık. Şimdi anladığım kadarıyla bunları silmemiz gerekiyor. Çünkü geriye kalan kısmını ara hasılaya aktaracağız. Satırı sil dersek işimize yarayacak mı? Bir tanesini sildi. 130'dakini silecek. Bu sefer kayacak. Tersten aşağıdan başlayalım silmeye. 148 bir tanesini sildik. 147 iki tane vardı. Şu ikisi. Satırı sil. Satırı sil. 147, 147, 130. Alanlara bakalım tekrar. 140 hektar. Bir de 130'dakini silelim. Filtreyi kaldırdığımız zaman geri gelecek hepsi. Ve temizle dediğimiz zaman hepsi geri gelecek. Bizim burada almak istediğimiz yeni bir sayfada A işletme sınıfı için bu kadar bir alan almamız gerekiyordu.
Şu başlıkları da alalım, karışmasın. Daha şöyle alalım ki. Bu şekil olmayacak. Benim mouse'umda bir problem var herhalde. Bu şekilde aldık. Bunlar sonra asıl ayak konu alanlar. Aynı şekli nasıl yapabiliriz? B işletme için de yapalım. Tamamen fikir vermek amaçlı çekilmiş bir video. Yoksa %100 garanti değildir. Yani bilgilerinize bağlı buradaki hangi alanları çıkaracağımız. 6. yaş sınıfında B işletme sınıfı için bakalım. Son yaş sınıfında 75 redüktif falan nerede? Son yaş sınıfında 44 hektar. 44.3 yani 43 hektar almam gerekiyor benim. Kontrol edelim. 43 hektar var mı burada? 70 hektar var. 43'ünü alacağız. Buradan 3 kapalılık şu ikisi var. İkinci bontette. Hangisini bırakabiliriz? İyi bontetleri bırakacağız ama birinci bontetimiz yok. O yüzden şu şekilde alsak 71 fazla fark etmiyor. Bizim 43 almamız gerekiyordu. 50 43 de şu şekilde dolduruyor mu? Doldurmuyor. Mecbur bunu alacağız. Zaten kapalılığı yok. Gençleştirme alanı. Bunu alamıyoruz. Şunu alalım. Bunlar bütünlük arz ediyor. 43. Örnek veriyorum. Ben almış olsaydım bu ikisini alırdım. Bu şekilde gideceğiz. Öncelikle 6. yaz sınıfı. 6. yaz sınıfında alan yoksa 5. yaz sınıfımız varmış burada. Buradan gelip buradan da alacaktık. Mesela bu alanı bırakabilirdik. İyi bonitet gelişsin diye. Neyse biz öbür işlemleri yapalım. A işletme sınıfına geçelim. Başka yapacak bir şeyimiz kaldı mı burada? Sonra tablo 25. Tablo 25. Çok pardon 28. 28 alanlarla çarpılmış. Ben burada bayağı bir uğraşmıştım bunlarla ilgili. Bunlar yanlış. Kısmen yanlış. Niçin yanlış? Ben burada alanları tek tek çarpıp işlem yaptırmıştım buraya. 14'teki verileri. Bende toplamlar olmadığı için hepsine toplam koymuştum. Onu da yapalım. Şu başlık kısmını alalım. Yeni bir sayfa oluşturalım. Bölme numarası, meşale tipi, gerçek alan, redüktif alan. Bölme numaraları şunlar. Bir dakika bakalım. Gerçek, redüktif, ağaç türü. Meşale tipi. Gerçek, redüktif. Şunların yerlerini değiştirelim. Ctrl X desek. Yapıştır. Sonra yaz sınıfları yok burada. Ağaç türü, servet artı. Şu kısmı alalım. Değer olarak yapıştırsın. Servet artın. Kes. Bunu değer olarak. Ağaç türleri tablo 14'te olması lazım. Oradan alacağız.
14'e gittik A işletme sınıfından. Ctrl F ile de arayabiliriz. Hangi ağaç türlerini bulacağız buradan? CSD A0. CSD sıfır ama A0. Yok bu değil, bu değil. A0 şunu. Ama şöyle de bir şey var. Biz buraya girdiğimiz alanlar farklı tabi. Toplamları yazmamışız. Örnek aranjman planlarında bu şekilde olduğu için ben bu şekilde yapıyorum. Sorgulamadım. Gerçi buraya değil, öbür tarafa yapacaktık. Sayfa 3. Şuralara. CSD 1 0'a. Bu tek türmüş. CSD 1 0A. Bu tek türmüş. Alt tab yapıyorum yanlışlıkla. Şuradaki alanı değiştireceğiz. Tablo 28 bu olacak. 0'a sadece tek tür. Sil. Sarıçam yazalım. Buradaki alanlar da yanlış o zaman. Bunları şeyden almamız lazım. 14 base dediğimiz kısım vardı. Safalleri vardı. Pardon. Buradaki servet ve artım alacağız çünkü meşişere bölme bölmecikteki alanlarımız farklı olabilir. CSD1 0A şu. Bu kısım olması lazım. Servet ve artım. Geçici olarak alt tab yapmayalım. Buraya kopyalalım. Yazdırırken burayı görmeyiz. Çarpacağız çünkü buradan burayı. Nasıl söyleyeyim? Alanla şeyi çarpacağız. Artımları. Servet ve artımları. Alt tabı kapatmak istiyorum. Çünkü hep yapıyorum. Bu alanımız vardı. CSD A0. CS Göknar. Pardon. Bunu arayalım. Tablo 14 base'den arıyorum artık. Okey. Şu iki alanı alalım. Onda da sarıçam Göknar varmış. Bunda ne varmış? Bu sadece sarıçammış. Burada eşittir diyelim. Bu alan çarpı gerçek alan da çarpıyorduk galiba. Yanlış olmasın. Bunu sağa kaydırdığımız zaman artımı almayacak. Prediktif falan da kayacak. Tekrar yapalım. Sıkıntı yok. Eşittir. Artım çarpı gerçek alan. Bu ikisini alıp aşağı doğru sürüklediğimizde şuna CS yazalım. CS. Niye bu şekilde bir şey oldu? Bu alanlar boş olduğu için bunları şey yapalım. Bu kaydıralım. Ya da 9 yazalım şuna. C9. Kısıtlı alan olduğu için sıkıntı yok. Elle düzeltelim bunları. Bunları da 6 yapmamız gerekiyor. Bunu bir yukarı kaydırmamız lazım.
Güzel gözüksün diye kaydıralım. Bu şekilde olması gerekiyor. Güzel gözüksün diye şunları birleştirebiliriz. Çünkü bunlardan da puan gelecek gibi. Bunlar tekli zaten. Şu ikili olan bunlar var. En sonunda orta. Şuraya toplam yazabiliriz. Birleştir. Toplam. Eşittir topla. Sonrasında kutucuğa koyalım. Burayı kalın yapabiliriz. A işletme sınıfı 2019 20 yıl mıydı bu? 2038 mi olması lazım? Detaylara siz girersiniz. Bu şekilde olması gerekiyor diye biliyorum. Benim daha önce yaptıklarımda nasılmış? Base normal. Bu aralarda toplam koymuşum. Toplam koyabiliriz. Ekle deyip bir alttaki satırı ekle diyelim. Şu aşağılara toplam koyabiliriz. Şu üçünü birleştiririz. Koyalım isterseniz. İki kere basalım. Toplam dedik, eşittir dedik. Bu değer artı bu değer de diyebiliriz. Sağa doğru çekelim. Bu sefer toplamları ikiye bölmek durumunda mıyız? Durumundayız. Yani şöyle düşünün. Şuraların hepsini tamamını topladığı için iki katı sayı çıkacak toplamları da eklediğimiz için. Ya da sadece toplamları toplarız. Kafanız karışsın biraz. Mesela şöyle bir güzellik var. Çok uzun yapacağımız zaman mesela burası iki satır ya. İki tane yukarısını topluyor. Dursun. Şimdi şurayı kopyalarsak bu 147 meşalesi de aynı şekil. Buraya yapıştırdığımız zaman sadece bu ikisini toplamış oluyor. Teklileri de tekliye yapıştırırsınız. Nasıl yapalım? Örnek veriyorum. Toplam dedik. Eşittir dedik. Biz zaten bunu direkt tek sarışam olduğu için eşittir diyeceğiz. Sağa çekelim. Sonra burayı kopyaladığımız zaman tekli olarak 148 vardı. Buraya yapıştırdığımız zaman sadece bir üstteki sayısını kopyalayacak. Buraya toplam bu şekilde dediğimiz için nasıl söyleyeyim size? Her bölmenin toplamı şurası zaten 1522. Burası da 1522. Toplamda iki katı sayı olduğu için burası da alanın tamamını toplamakta. Ne yapabiliriz? Bu sayıyı bölü 2 dediğimiz zaman bizim orijinal sayıya ulaştırmış olacak. Keza aynı şekilde burayı da yapmamız lazım. Mantıklı olanı. Sonrasını güzelleştirmek için dediğim gibi bu üçünü birleştirebiliriz. İnşallah faydalı olmuştur. Başka. Diğer işletme sınıfları için de aynı şekilde yapılacak. Üç.
Daha sonrasında şurayı gözükmesini istemiyorsanız gizle diyelim. Yazı yazdırırken gözükmeyecektir. Kolay gelsin. Şurası kaymış. Şimdiden kolay gelsin herkese. İyi hafta sonları.